Ging-Sou nyei waac yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'faam mingh taux, Da'yietv Ti^mo^tai da'yietv mingh taux da'faam, aengx caux Tidatc Sou da'yietv zaang da'hmz mingh taux da'juov yiemc, maaih camv nyei yiem mv duqv dorh mbuo doqc. Naaiv bun mbuo buatc taux benx lingh wuonh nyei bieiv se maiv horpc zuqc benx ganh ceuv fai caangv daaih zoux nyei gong. Tin-Hungh nyei gong maiv haaix dauh mingh nzaeng, mingh ceuv taux duqv. Maaih mienh oix duqv yietc norm gong mingh, lorz ziex nyungc za'eix, daav ziex nyungc za'eix daaih mingh ndo wuov nyei ceuv taux duqv norm gong mingh. Se gorngv mv duqv nor, ninh mbuo qiex jiez, ninh mbuo maiv mbuoqc qiex. Jiex daaih duqv buo biei hnyangx, i buo hnyangx nyei dorngx, mv hiuv duqv gorngv mbuo zimh naaiv Janx-Zei Guoqv nyei gorn zaangc nyei leiz ndongc haaix maac, fai meih mbuo hiuv duqv ndongc haaix camv. M'nziex mbuo benx mienh lunx mienh nyei bieiv yiem jiu-baang gu'nyuoz m'nziex mv nangc hiuv taux domh jiu-baang nyei sic. Mv gunv yie yiem Meiv Guoqv deic-bung, mv baac yie hiuv duqv gorngv yiem Hà Nội, Janx-Zei Guoqv nyei domh jiu-baang fin-saeng maac, fin-saeng saanx, ninh mbuo domh bieiv nyei jiu-baang buangh nyei sic wuov, dongh ninh mbuo buangh jienv sic hniev nyei qangx, yie yaac duqv daaih taux daaih buangh ninh mbuo, caux ninh mbuo gorngv waac, buatc ninh mbuo gengh nzauh, buatc ninh mbuo kouv, nyiemv jienv daux gaux, nyiemv jienv tov Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih yietc dauh ninh mbuo jiu-baang nyei mienh cuotv guoqv mingh hoqc hiuv Ging-Sou, hoqc duqv hlang haic aqv, nzuonx daaih liuz aqv, nzaeng oix zoux hlo, nzaeng oix zoux domh fin-saeng, benx da'yietv bieiv nyei fin-saeng. Liuz aeqv, ninh mbuo buatc ninh nyei maengc maiv horpc maiv puix, maiv haih bun ninh benx da'yietv bieiv. Ninh qiex jiez daaih haaix nor zoux? Ninh qiex jiez daaih zoux bun jiu-baang lunc, zoux bun jiu-baang nzaeng jaax mborqv jaax. Mingh taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, ninh mbuo gengh bun mienh dangv jienv gaengh ndaangc, maaih deix gengh fongv maiv bun mienh bieqc. Mienh bieqc daaih zoux leiz-baaix hnangv zungv maiv bun bieqc. Liuz wuov, ndo wuov nyei ziex dauh fin-saeng, ndo wuov nyei fin-saeng mangc, fin-saeng haengh, fin-saeng ndau saanx mbuo, ninh mbuo gengh zunc jienv mingh yiem jienv leiz-baaix dorngh gu'nyuoz haih mborqv haih nzuei nyei. Mv deix fangx nziex mbuo mv buatc, yie buatc. Mv deix jauv-louc nziex mbuo mv hiuv, yie hiuv. Mv gunv yie yiem ganh norm guoqv, yie buatc, yie hiuv. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih mienh nzaeng caangv oix zoux hlo. Mv deix jauv naaiv mv zeiz la'guaih gorngv. Gengh maaih nyei. Yiem mbuo buoqc zaangc nyei jauv gengh maaih nyei. Aeqv, yiem mbuo jiu-baang yie mv hiuv duqv gorngv maaih mienh nzaeng oix caangv nyungc baav gong mengh. Liuz aqv, ndo wuov nyei mbuo oix longc norm gong mengh mv baac jiu-baang maiv bun mbuo. Mbuo longc norm gong mengh mv baac fin-saeng maiv dengv mbuo. Mbuo longc norm gong mengh, mbuo zungv zoux ziex nyungc, mbuo zungv maaih banh zeic maaih zingh nyeic camv gau, taux ziangh hoc ginv gong, jiu-baang ginv bun ganh dauh, mv bun mbuo. Maiv mbuoqc qiex, qiex jiez, biaux cuotv jiu-baang, mingh ganh norm dorngx, mingh benx ganh norm guanh nyei jiu-baang mienh. Mv maaih fai? Maaih nyei lorqc. Mv camv fai? Camv nyei. Weic haaix diuc? Weic mbuo maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Hnangv naaic, benx lingh wuonh bieiv nyei mienh maiv horpc zuqc ceuv, maiv horpc zuqc caangv, maiv horpc zuqc ndo wuov nyei longc guv guaix za'eix daaih lorz gong-mengh, lorz Tin-Hungh nyei gong-mengh yiem jiu-baang gu'nyuoz. Oix zoux hnangv nor mingh zoux yiem ga'nyiec maengx, yiem jiu-baang gu'nyuoz mv horpc zuqc maaih nyungc jauv. Haaix dauh duqv orn daaih benx jienv lingh wuonh bieiv nyei mienh, wuov dauh yaac oix zuqc ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh nyei gong-buonc liuc leiz. Tin-Hungh bun jiu-baang lorz meih mbuo, orn meih mbuo daaih lingh wuonh bieiv nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv nyei liuc leiz meih mbuo nyei gong. Se gorngv jiu-baang buatc meih mbuo zoux duqv nyungc baav longx yiem meih mbuo nyei fiuv-guanh nor, jiu-baang zungv oix bun gong-mengh aengx gauh hlo, aengx gauh hlo jienv mingh. Liuz aqv, setv mueiz daaih, m'nziex nqa'haav hingv meih mbuo zungv haih maaih buonc benx fin-saeng dorh jiu-baang wuov nyungc. Benx lingh wuonh bieiv nyei mienh, se gorngv ninh zoux dorngc, ninh bungx guangc fai maiv ziepc zuoqv hnyouv, nzipc jienv ninh nyei gong-buonc zoux jienv mingh nor, ninh haih buangh zuqc dingc zuiz caux mborqv njaaux nyei jauv gauh camv jiex. Gaa^laa^tie da'luoqc zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc, bun meih mbuo mbenc ziangx hnyouv, meih mbuo yiem naaiv nyei bieiv zeiv mienh. Se gorngv Tin-Hungh bun daaih nyei gong-bou meih mbuo maiv ziepc zuoqv nyei zoux, maaih qangx meih mbuo haih zoux dorngc, meih mbuo haih ndo wuov nyei zoux cuotv dongh wuov meih mbuo maiv horpc zuqc zoux nyei buonc. Se gorngv meih mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, Tin-Hungh zungv oix mborqv njaaux meih. Tin-Hungh zungv oix mborqv njaaux meih. Se gorngv mbuo zoux dorngc, gaanv jienv nyiemc zuiz ndaangc Tin-Hungh longc mbiauz-bin fitv meih. Se gorngv meih zoux dorngc baamz zuiz, gaanv jienv nyiemc zuiz ndaangc Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz hniev-hniev nyei. Mbuo haih gem mbuo nyei zuiz yiem mv norm baamh gen, mv baac dangh taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix koi nqoi mbuo nyei zuiz daaih bun mienh camv buatc, bun fin-mienh caux jienv mangc. Hnangv naaic mbuo nyaiv haic, nyaiv haic. Meih zoux dorngc naaiv baamh gen, gaanv jienv nyiemc zuiz, liuz taux ziangh hoc meih buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mv zuqc naaic haaix nyungc meih aqv. Tin-Hungh mv zuqc bungx fangx cuotv daaih mangc gaax meih zoux haaix nyungc dorngc, haaix kang dorngc yiem haaix, dorngc yiem haaix wuov. Tin-Hungh mv zuqc bungx fangx daaih, koi daaih bun fin-mienh, mienh camv caux jienv mangc meih zoux nyei sic, nyaiv haic nyei sic aqv. Meih nyiemc zuiz ih hnoi, nyiemc zuiz ih muonz, nyiemc zuiz ih zanc, liuz aqv, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, nqa'haav hingv mbuo mv zuqc nyaiv. Leiz-Latc da'6 zaang, 5 mingh taux da'9 yiemc. Naaiv se benx da'hmz diuh lingc. Da'hmz diuh lingc benx liuc leiz hmuangv doic nyei mienh. Dauh dauh benx bieiv nyei mienh mbuo yietc zungv m'jangc dorn zueiz jienv naaiv. Meih mbuo gengh benx hmuangv doic nyei bieiv. Dauh dauh yiem naaiv nyei mienh meih mbuo benx haengh douh. Dauh dauh zueiz jienv naaiv nyei mienh, meih mbuo maaih gong-bou, oix zuqc liuc leiz jienv haic, se benx liuc leiz meih nyei hmuangv doic. Oix zuqc benx hmuangv doic nyei bieiv. Se gorngv meih maiv haih benx hmuangv doic nyei bieiv, meih mv dungx mingh benx bieiv gunv ganh dauh. Meih ganh nyei hmuangv doic zungv gunv maiv njiec, meih ganh nyei jaa-dingh zungv maiv sung. Meih maiv dungx hnamv mingh gunv ganh dauh nyei maengc fai ndo wuov jiu-baang. Meih mv puix duqv, za'gengh maiv puix. Haaix dauh benx bieiv zeiv nyei mienh maiv haih liuc leiz ganh nyei hmuangv doic, maiv liuc leiz sung ganh nyei jaa-dingh, wuov dauh maiv haih mingh benx bieiv bun ganh dauh. Liuz aeqv, dongh benx jienv bieiv nyei mienh, Nzamc Leiz-Latc da'6 zaang da'5 mingh taux da'9 yiemc, hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, zoux haaix nyungc? Longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv zoux haaix nyungc? Hnamv Ziouv. Maiv zeiz mingh hnamv ganh dauh nyei auv, maiv zeiz mingh hnamv ganh dauh nyei nqox, maiv zeiz mingh hanc ganh dauh, maiv zeiz mingh ndo wuov mauv ziex nyungc dongh wuov zoux bun mbuo dorngc Tin-Hungh wuov. Mv baac longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Da'6 yiemc, yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix leiz oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Tin-Hungh juix naaiv deix leiz bun Mose, Mose juix naaiv deix leiz bun I^saa^laa^en Mienh. Naaiv deix leiz, naaiv deix waac yaac juix njiec bun mbuo ih hnoi. Nqa'haav hingv se gorngv meih mbuo haih buangh Tin-Hungh ziouc mbuo gorngv, O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mv hiuv duqv mv deix leiz niaa, yie mv haiz jiex ndo wuov nyei, yie mv duqv doqc jiex niaa. Ih hnoi meih mbuo duqv haiz aqv. Ih hnoi meih mbuo duqv hoqc aqv. Yie sienx gorngv meih mbuo haiz jiex nyei lorqc. Meih mbuo haiz camv nzunc haic aqv. Mv baac ih hnoi yie aengx daaih mbuox nzunc meih mbuo, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix leiz oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Da'cietv, oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Ni, benx die benx maa nyei mienh oix zuqc njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Oix zuqc zorqv naaiv deix leiz kou jienv meih mbuo nyei buoz, yaac nyatv jienv meih mbuo nyei biorngh zoux jangx-hoc, yaac oix zuqc fiev jienv meih mbuo nyei biauv nyei gaengh-zouc caux meih mbuo nyei laac gaengh. Tin-Hungh nyei waac hniev gau bun mbuo. Mbuo benx die benx maa nyei mienh, aengx gauh longc jienv jiex mbuo benx lingh wuonh bieiv nyei mienh, mbuo maiv haih bungx ndortv mv deix Ging-Sou nyei waac, weic zuqc naaiv benx paaiv nyei waac. Paaiv nyei waac naaic, mbuo maaih i nyungc mbuo haih zoux zipv daaih. Da'nyeic, ei jienv zoux hnangv. Hnangv naaiv Janx-Zei Guoqv hungh jaa paaiv nyei leiz, meih mbuo haih mingh tiuv nyei fai? Maiv haih tiuv. Kungx qiemx zuqc hoqc hiuv gorngv naaiv deix leiz naaic gorngv taux haaix nyungc. Da'nyeic daaih oix zuqc ei jienv zoux hnangv. Mbuo maiv haih mingh tiuv aqv. Oix yaac oix zuqc ei jienv zoux, maiv oix yaac zuqc ei jienv zoux. Tin-Hungh nyei leiz fih hnangv nyei. Tin-Hungh nyei leiz paaiv njiec bun mbuo, mbuo da'yietv hoqc hiuv, da'nyeic ei jienv zoux hnangv. Mbuo hlaau Ging-Sou nyei waac, jangx mbuo doqc daaih wuov camv nyei. Gorngv yie zunh doz naaiv, yie kungx zorqv naaiv yiemc Ging-Sou daaih zunh doz benx ziex norm zunh doz nyei qorng. Mv baac yie ndo wuov nyei mv zeiz hnangv nor zoux aqv. Dorh mbuo cou-cou nyei mangc hnangv oc. Hlaau Ging-Sou nyei waac longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, hnamv gan longx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, liuz wuov mbuo ziouc maaih kuv nyungc zeiv haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo maiv longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc eix hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo maiv haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv lorqc. Meih njaaux meih nyei fu'jueiv maah, meih fu'jueiv jatv meih. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh domh mienh zuqc fu'jueiv jatv ninh mbuo. Ninh mbuo ganh nyei maengc yaac aax yaac mv puix. Aeqv, ninh mbuo mingh njaaux heuc fu'jueiv zoux nyungc zoux nyungc zoux nyungc, ninh mbuo ganh maiv zoux. Ninh mbuo ganh baamz jienv zuiz, aeqv, heuc fu'jueiv mv dungx zoux naaic nyungc zuiz, fu'jueiv bingx jienv jatv mbuo. Nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Hnangv haaix nor hnamv ganh nyei auv? Hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor. Yesu hnamv jiu-baang ndongc haaix camv? Camv gau, siangx siev ninh nyei maengc bun auv, bun jiu-baang duqv longx. Ging-Sou gorngv Yesu benx siang-laangh, jiu-baang benx siang-mbuangz. Siang-mbuangz oix zuqc cing-nzengc. Taux buangh siang-laangh nyei ziangh hoc, se gorngv siang-mbuangz maiv cing-nzengc, siang-laangh maiv a'hneiv zipv. Yie tov gorngv diuh gouv bun mbuo mangc. Naaiv benx zien sic lorqc, mv zeiz gouv. Ninh mbuo Islam fai Muslim nyei janx, Islam fai Muslim nyei janx, ninh mbuo maaih leiz jienv gau bun m'sieqv dorn oix zuqc cing-nzengc. M'sieqv dorn oix zuqc zaangv ganh nyei buonv-sin, maiv maaih leiz weic dorn nzaangc ninh mbuo dorng jaa. Maaih deix sieqv, hnyangx-jeiv 12, 13 hnyangx, maaih deix duqv gauh, maaih deix duqv gauh lungh naaic, maaih deix 8 hnyangx, 6 hnyangx nyei dorngx, domh mienh dorh ninh mbuo nyei sieqv mingh bun ndie-sai lungh jienv, weic nzangc-leiz ninh mbuo nyei sieqv maiv haih zaangv ganh taux cing-nzengc, maiv bueix dorn nyei jauv. Yie hnangv nor haih hiuv yie zaangc deix jauv camv. Maaih dauh nyei horqc saeng, ninh daaih doqc sou caux yie, ninh duqv 19 hnyangx. Duqv 19 hnyangx liuz, yie heuc ninh mbuo fiev gouv, fiev taux ninh mbuo nyei maengc. Fiev taux haaix nyungc zoux bun ninh mbuo orn-lorqc jiex nyei qangx, a'hneiv jiex nyei qangx, ninh mbuo fiev dauh daaih. Liuz yie aengx heuc ninh mbuo fiev taux haaix nyungc zoux wuov aqc jiex bun ninh mbuo, zoux kouv jiex bun ninh mbuo nyei maengc wuov. Horqc saeng fiev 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 daaih. Liuz doqc jienv mingh, doqc jienv mingh, doqc taux wuov dauh sieqv dorn daaih fiev nyei waac. Zoux liemh zeih zoux bun yie nyei m'zing hlo nzengc. Zoux bun yie nyei m'zing hlo nzengc. Yie doqc jienv mingh, doqc jienv mingh taux ninh nyei gouv, ninh gorngv, yietc nyungc yie oix duqv zipv se feix duqv yie duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Yie mv bieqc hnyouv taux weic haaix diuc ninh gorngv yie duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Liuz yie lengc jeiv nyei naaic gaax ninh, yiem biauv meih nyei domh mienh diex maac hatc meih haaix nyungc zoux bun meih mv duqv bungx nqoi fai? Meih nzuonx biauv mingh domh mienh diex maac wuonx jienv meih, dangv jienv meih, mv bun meih zoux nyungc baav fai? Naaic mingh naaic daaih ninh gorngv mbuox yie, fin-saeng aac, yie ih zanc corc maaih ndie-sai lunh jienv nyei suiz yiem yie nyei buonv-sin duqv 19 hnyangx aqv. Corc zeiz lunh jienv nyei. Naaiv deix janx zuov taux dorng jaa nyei ziangh hoc hnangv njang hnoi dorng jaa, ninh mbuo corc zeiz oix zuqc lunh jienv taux ninh mbuo dorng jaa liuz, ninh mbuo cingx daaih mingh buangh ndie-sai, ndie-sai cingx daaih japv guangc mv deix suiz, dongh lunh jienv m'sieqv dorn wuov, aengx cingx daaih bun ninh mbuo i hmuangv haih maaih buangh doic. Hnangv naaic, cing-nzengc nyei leiz yiem norm baav deic-bung fai nyungc baav fingx baav janx naaic gengh longc jienv haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc se gorngv auv maiv cing-nzengc, yietv dorng jaa daaih, yietv dorng jaa daaih, yie camv caux jienv mbuo deix wuov nyei, camv nyei, deix jaa gapv mbuo ziangx liuz, ninh mbuo maaih yietc norm qongx nor, bun naaic deix i hmuangv, mbuo baav jueiv gorngv nyei, bun naaic deix i hmuangv yie naaic norm qongx mingh gorngv waac daauh nzunc. Oix zuqc biux mengh gorngv wuov dauh m'sieqv dorn naaic za'gengh cing-nzengc nyei, maiv guenx nyei dorn. Ninh mbuo maaih kuaaiv jiex baeqc, maaih kuaaiv jiex baeqc, bun m'sieqv dorn dingc jienv caux. Ninh mbuo buangh liuz doic, naaic kuaaiv jiex baeqc ndongc haaix zungv oix zuqc maaih nziaamv. Se gorngv ninh mbuo buangh liuz doic, kuaaiv jiex baeqc mv maaih nziaamv nor, bun cing wuov dauh m'sieqv dorn maiv cing-nzengc. Maiv cing-nzengc liuz hnangv nor, ninh zuqc daic aqv. Ninh nyei domh mienh yiem aqv, nyaiv haic aqv, ndortv hmien haic aqv, mbuo nyei sieqv maiv cing-nzengc. Ninh bueix dorn ndaangc ninh nyei dorng jaa hnoi, domh mienh yiem aqv, oix zuqc zong ninh daic aqv. Zorqv la'bieiv zong ninh daic aqv. Hnangv naaic, cing-nzengc nyei jauv bun taux ziex fingx Janx gengh longc jienv haic. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien yaac ndongc naaic longc jienv bun mbuo. Se gorngv yie duqv maaih qangx daaih caux mbuo koi wuic caux mienh lunx mienh nyei wuic, yie gengh maaih gouv maaih ziex norm dorngx camv haic, oix bun mienh lunx mienh dongh wuov maiv gaengh dorng jaa nyei mienh. Jaaix jiex nyei zingh nyeic meih haih bun meih nyei nqox se mbenc meih ganh cing-nzengc ndaangc dorng jaa nyei hnoi. Jaaix jiex nyei zingh nyeic nqox haih bun auv se mbenc ganh nyei buonv-sin, jaaix haic nyei buonv-sin, maiv mingh bueix ganh dauh bun meih nyei auv. Naaiv benx jaaix haic nyei zingh nyeic i hmuangv haih bun doic. Yiem jiu-baang gu'nyuoz fih hnangv nyei. Yesu benx siang-laangh. Siang-laangh oix daaih buangh siang-mbuangz. Siang-mbuangz benx jiu-baang. Yesu oix jiu-baang cing-nzengc, oix jiu-baang maiv dungx baamz zuiz, oix jiu-baang maiv dungx mingh hienx. Hienx naaic beiv taux haaix nyungc? Mv dungx mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Se gorngv jiu-baang dorh ganh nyungc zienh daaih buoqc zaangc nor, dorngx hienx mi'aqv. Yiem Ging-Sou mbuo buatc ziex norm dorngx. Aa deix mbuo daaih njang hnoi mbuo daaih mangc muonc taux lingh wuonh bieiv nyei hmuangv doic. Ih hnoi cou-cou nyei gorngv mbuoqc naaiv ndaangc. I hmuangv benx lingh wuonh nyei bieiv bun taux fu'jueiv. Meih mbuo nyei fu'jueiv oix hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mienh, ninh mbuo oix zuqc buatc ninh mbuo nyei die, ninh mbuo nyei maa ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Fu'jueiv haih hiuv duqv domh mienh nyei, Tin-Hungh nyei en ndongc haaix jangv, yiem ninh mbuo buatc domh mienh diex maac hnangv haaix nor hinc bun ninh mbuo. Fu'jueiv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnamv maiv ndongc naaic go lorqc, hnamv maiv duqv ndongc naaic ndaauv lorqc. Ninh mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh benx haaix nyungc, se yiem domh mienh diex maac hinc bun ninh mbuo buatc hnangv. Die nyei mienh zuqc longc nzengc hnyouv ziux goux, zorng-mbenc caux siev duqv ganh weic ganh nyei hmuangv doic. Hmuangv horpc zuqc maaih longx nyei yietc nyeic dorh njaaux ganh nyei fu'jueiv. Benx lingh wuonh bieiv nyei mienh, yie oix zuqc bangh naaiv mbuox meih mbuo. Benx lingh wuonh bieiv nyei mienh, meih mbuo oix zuqc haih njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv. Yie mv gorngv meih mbuo nyei naaiv, mv baac yie duqv mingh ziex norm dorngx. Maaih deix mingh buoqc zaangc nyei ziangh hoc, fu'jueiv, domh mienh diex maac dorh nzung yiem mv jiex fai, ndo wuov nyei die wuov dauh faaux mv jiex daaih zunh doz. Fu'jueiv maiv haih dorh leiz, tiux faaux tiux njiec, baeng tin baeng deic, cuotv naaiv cuotv wuov nyei bieqc leiz-baaix dorngh daaih, haaix nyungc yaac mingh muoqv, haaix nyungc yaac mingh coqv, haaix nyungc yaac nqaux, haaix nyungc yaac longc. Naaiv maaih yietc nyeic nyei fai? Maiv maaih yietc nyeic. Taaih Tin-Hungh nyei fai? Maiv taaih Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Weic domh mienh diex maac maiv njaaux ninh mbuo. Lengc jeiv nyei bieiv zeiv mienh, Meih mbuo oix zuqc njaaux meih mbuo fu'jueiv dorh leiz. Lengc jeiv nyei zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc oix zuqc taaih Tin-Hungh. Taaih Tin-Hungh yiem taaih ziangh hoc, taaih Tin-Hungh yiem taaih leiz. Bieiv zeiv nyei mienh, meih mbuo zoux nyungc zeiv bun jiu-baang buatc. Jiu-baang mienh qiemx zuqc buatc meih mbuo bieiv zeiv nyei mienh hnangv haaix nor njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv, meih mbuo nyei fu'jueiv hnangv haaix nor zieqv leiz, hnangv haaix nor dorh leiz. Jiu-baang mienh oix zuqc zuotc yiem meih mbuo. Se gorngv benx bieiv zeiv nyei mienh, maiv maaih yietc nyeic dorh ganh nyei hmuangv doic, maiv maaih yietc nyeic dorh ganh, jiu-baang ziouc maiv maaih kuv nyungc zeiv zuotc aqv. Hnangv naaic, longc jienv bun taux mbuo benx bieiv nyei mienh. Se mbuo mangc muonc taux hmuangv doic nyei jauv, mbuo cou-cou nyei mangc mbuo naaiv ndaangc.